Wa yang mung, bai wa sa hte hkam ai lam, bai tsaw dan ai lam, law law, ngai lu na hku re, wa ya ndai lang na, ndai mali manga ya laman ai. Anhte na de, kawa la ni hpe sharin na matu, ngai hkyen sa ai, ngai hkau pa hpe, ngai lu na re, ndai, nye a yaw shada lam hpa baw rai ta? Mana mung hpungtau ni hpe sharin ai, hpungtau gaw hpa baw rai ta? Gaw hpungtau ngu ai hpe chyum laika gaw hpa baw lachyum, hpungtau a lachyum gaw hpa re ai, hpungtau langai mi gaw nga ra ai, atsam marai ni gaw hpa baw re ai, ngu jang, hpungtau langai mi galaw gun hpai ra magam myit ni gaw hpa baw re ai, ngu ni hpe, na de, sharin ya ai. Bai na, Wora resort gaw shaloi gaw, ramma ni hpe mung san san, ramma ni hpe mung, ramma num la sari sata ngu ai, dai ni na ramma ni, num ni, la ni, ramma hte hta lata la ra lam hpa baw rai, galaw ra, n-gun dat ra lam hpa baw re nga ni, dai ni hpe atsin yang hkrit, bai na hpung shawa ni hpe mung, Chyum laika tsawm hta lu sharin ai hku re, ngu ai majaw, ya, anhte Myen mung hku tsun na nga jang, Myen mung gaw ndai hkalup sasana du wa gaw, 200 ning hpring mat sai, 2013 ning gaw, sara kaba Yuda nan gaw, 1813 ning gaw, Myen mung du ai rai nga ai. Dai kaw na hti dat ai shaloi gaw, 2013 ning shaloi gaw, hkalup sasana asak 200 ning hpring. Shaloi gaw, ya asak 200 ning hpring ngut ai hpang e, anhte hpa galaw na ngu ai ndai, masing dai ni hpe, Myen mung hkalup hpung ginjaw, MBC, Myanmar Baptist Convention kaw na, tut na nawku hpung ni hpe, beyond 200, shaning asak 200 ning hpring ngut sai ndai sasana, ya kaw na gaw matut na, kaning rai sasana hpung ni galaw na, ngu ai masing ni jahkrat na, dai lam ni hpe anhte mung sha yawng mung chye lu u ga, ngu na mung dai lam hpe, atsin ayang ya hte, sharin dan dai wa sai hku re ai. Nga manga hpung ni, matut na ndai tinang nga ai shara gaw, sasana hpung ni galaw lu na matu, dai ginjaw de na masing ni hpe mung, tsun dan dai wa lu sai hku re ai. Dai na kawa ni hpe, nga jang kawa la ni hpe mung hpa baw yaw shada lam hte, sharin na i ga nambat langai, kawa la ni la ngu ai hte seng na, Chyum laika hpa baw tsun da. Anhte la ngu ai, kawa ngu ai ni a shara, ru, gara hku rai ta, Chyum laika hta sha lakap nna, anhte ni gaw hkaja sa wa na hku re. La hte seng na, kawa hte seng na, Chyum laika hpa tsun da. Ngu jang, kawa ni a kawa shagu hta nga ra ai, kri atsam marai ni mung hpa baw rai ta? Ngu jang, kawa ni tatut galaw ra gaw hpa baw ni rai ta, ngu ai lam ni hpe, ndai Chyum laika hta lakap nna, tsun sa wa na re. Kau mi ai hkum hpe mung, myit grau hkum hkru hkra naw, tsun dan yu ai. Nkau mi mung chye, nkau mi n chye, nam hkam gaw shing ai re, Doctor Seagrave a tsi rung gaw. Nye lu gaw prat tup Doctor Seagrave hte rau n mu gaw tsi rung hkra ma re gaw. Ngai gaw, Yangon kaw she, tan 10, nam hkam gaw tan 12 lang hpyi n awng hkraw ai majaw, anhte 1976 ning gaw ngai Yangon du ai. Yangon kaw sa du rai na, dai gaw, tsang 10 awng hkra galaw na, ngut jang, Daksu bai matut lung, Daksu ni ngut jang, Chyum jawng bai matut lung, rai majaw, 1976 ning kaw na gaw, Yangon kaw du taw nga sai hku re. Dai kaw na she, Yangon Daksu jawng ma ni hpe woi awn ai, UCF, University Christian Fellowship, Student Christian Movement nga ai, dai gaw Daksu jawng ma ni hpe woi awn ai ndai, lit hkam shara hku na dai bungli galaw ai, Chyum jawng hku lung ai. Dai ngut ai hte rau gaw, Chyum jawng 1988 ning ndai mungdan ting ndai mung sha ni gumlu gumnam rai na, dai hte hta Chyum jawng yu la ai re. Oh, Insein kaw na, MICT ngu ai, Myanmar Institute of Christian Theology, ndai jawng kaw na BD, dai hpe shangut na, tsam mari naw dai mungdan hkum sak wa ai de. 88 ning gaw Chyum jawng ngut. Dai ning na, 90 ning du hkra dai ya tsun ai Daksu jawng wa bungli hpe galaw nga ai ten hta, KBC ni gaw, oh, 1990 ning, Gupin kaw gaw, 30 lang ngu na, mung shawa sa hpawng gaw she, dai kaw wa ngai hpe, Jinghpaw wa ni, nang ngai gaw Yangon mung ramma ni hpe wan na sa wa, sa hpawng sa wa gaw, dai kaw ngai hpe shaga la na, KBC ramma kawn galaw ya rit ngu hku na dai gaw, tsun ai shaloi ngai gaw, ngai hte seng lang ai ni hpe tsun mu, ngu na e dai, tinang a lam hpe tsun dan ai gaw, Taksum jawng ma bungli ni e ngai hpe madu ai, shanhte she ngai hpe chyum jawng tawn ya, shanhte hpe hpyi u, shanhte hkraw yang gaw, hkap la na re, ngu na, 90 ning kaw na, nang e a Taksum jawng ma bungli kaw na masha kaba ni, anhte gaw ningbaw shada ai shara she re ai, dai hkawk katup gaw lam gun n re ai, dai majaw, KBC ni hpyi shaw ai, hkap la u, anhte mahkang jaw ai, nga na jaw dat ai re majaw, ngai gaw 90 ning kaw na, Myitkyina de hkawt nga mat ai gaw, Myitkyina gaw, ngai na n lung n tau jan mung, dai Myitkyina laika nau ra gaw, laika nau ra seng na jang yawng she ai, laika nau ra seng gaw na, nang lazing naw, dai hta ma si htaw awng a kasha nga lu, lu nan, nye a n lung n tau jan e, mung hkum lazing, dai ma mali lu ai, ba kaw, numsha ni ngai, ma gam ma naw ma la, la sha masum, ngu dai hpe tsun dan, ma kaw, ma gam jawng ngut sai ai, mung ni hkawk taw nga. Ma naw, third year, English medium hte pass hte, ma la, kaji ni, kashi mung lam ni rai sai, shi gaw, langai wa kaw na, Down syndrome ngu ai, n kung ai, shangai, ya chyum shi ya ngai kaba wa sai, da gaw, kau kau nga, shi na jawng gaw, matan sawn teng e jau ngu ma, shanhte zawn re ma ni hpe, hpaw ya jawng, hpaw shi jawng nga ai gaw, shani shawng shani sha shi ya, 15 ning hpring ai bat ni re shi ai, 14 ya shani shawng, 15 ning hpring sai ai gaw, me dinghku a lam hpe seng na mung, wa, mare ja naw, n nga masai, 2008 ning, February shata gaw n nga masai, nu gaw naw nga ai. Anu na mying gaw Esther Hpu nga re, anu gaw Kayin re, rai timung, anu gaw awa hte dinghku shang mat ai kaw na, shi gaw Kayin hka pyi n chye mat sai, Jinghpaw, Jinghpaw num tai mat ai hku re. Nu a kawa gaw, oh, man gaw gaw, jawng sara galaw, Doctor Hpyen Daw ni ma ni a jawng sara re, Sara U Hpawng Hpu, man gaw jawng gaw, ndai jawng sara galaw lai wa, dai anu a kawa, Sara U Hpawng Hpu. Anu nam hkam kaw naw nga ai, 93 ning sai a sa naw hkam naw nga ai. Dai ya, ndai, dai ni du hkra e, nang, ndai, 2000 ning kaw na, KBC kaw, 6 ning kaw, ramma hpa-awn galaw, 4 ning kaw, kabu gara shiga de sasana na hpa-awn galaw, nga jang gaw, 90 ning kaw na, 2000 ning du hkra 10 ning, Myitkyina kaw nga, KBC ginjaw kaw magam gun, dai kaw na, 2000 ning, March 3 wa maga de, Yangon buga de na bai shaga shaloi KBC magam hkring na, Yangon buga hpung gaw, bai wa magam gun ai gaw, dai ni du hkra re, ngu ya, 15 ning bai rai wa sai ya. Hpung up kaba gaw, Sara K D Du Luk, ngai gaw ginrum hpung up, npu gaw, ningtau hpung up ni nga ai, Sara Hpawng Yawng Du Mai ni, Maran Tsawng Seng ni, Da Shi Gam Seng ni, ai dai hku rai nga, anhte hpung up hpung kaba re, Sara Shama Hkrai Di yawng rai 14, hpung tau yawng 40 nga, ning dai nawku hpung kaba rai. Koi daw sha yang wa 4000, 4100, kalang lang yawm yang 900, kalang lang law law yang 1200, dai dai hku, koi daw ni hku, rai nga ga ai. Dai majaw dai na de ngai hkrai hku n re sha, Yangon Jinghpaw Hpung Htan Lup hpung hku na, hpung hta ngai lu na mung, ndai kaw nga kawa la ni yawng hpe shakang ai ngu na. Dai ya anhte ndai maisau ma hpe bai yu nna, ga baw shawng hti yu ga, kawa la ni yawng gaw, Karai Kasang a magam bungli re. Ya, ndai chyum laika lawm yang gaw, ndai Ningpawt Ninghpang 12, daw kaji 1 hte 2, dai hpe hti na, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, daw kaji 1 hte 2. Shaloi, Yehowa gaw Abraham hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na re ai mung de sa wa su, ngai nang hpe amyu kaba sai na re ai, na grai shaman ya de ai rai nna, na a mying hpe hkru hkru wa shangun ya na re ai. Nang mung chyeju daju rai nga ai re. Dai ram naw, daw kaba 17, langai kaw na matsat. Ndai hti gaw dai hpang sharin ai lam sa mat wa ga. 17, langai kaw na. Yehowa gaw shi gaw nnan nna, ngai gaw jahtum jahtai n-gun rawng ai, Karai Kasang rai nga ai. Nye a man e hkum tsup let hpawng sa wa u, shaloi nye a ga shaka nang hte ngai tawn da na re ai rai nna, nang hpe nachying shajaw na re ai, ngu mu ai. Dai majaw, Abraham gaw shi a man e ginwang lu nga ai rai nna, Karai Kasang shi hpe bai tsun wu ai gaw, Yu u, ngai nan nye a ga shaka hpe nang hte sharin la sai ai rai nna, nang gaw masha amyu gaw law law a kawa rai na myit dai. Dai hta kaga na a mying hpe ya kaw nna Abraham ngu mu na nngai. Ngai nang hpe masha amyu gaw law law a kawa shai sai ai majaw, na a mying Abraham ngu na rai nga ai. Ngai nang hpe nachying ya shangun na re ai. Nang hta na masha amyu bai shatai ai. Nang hta na mung hkaw hkap hkaw seng tu shaja na ra ai. Ngai gaw na a Karai Kasang mung, na a htawm hpang na masha kashu kasha ni a Karai Kasang mung rai nga na nngai, ngu nna nang hte na a kashu kasha ni hta prat ni hte prat ni, nye a ga shaka hpe, htani htana ga shaka ngai shatai na we ai. Ya nang, nang hpe mung, na a htawm hpang na, na a kashu kasha ni hpe mung, prat dingsa hkam lu na ngai jaw na we ai. Dai hta kaga shanhte a Karai Kasang mung ngai rai nga na nngai, ngu mu ai. Gai, langai sha hti hta ga shaka nnan de na, 2 Timohti daw kaba 1, kaji 14, daw kaji langai sha. Timohti gaw shagun dat ai laika, 2, daw kaba 1, daw kaji 14, dai arau hti ga. 1 Timohti daw kaba 1 daw kaji 14. 2 Timohti, 2 Timohti daw kaba 1, kaji 14. Nang hpe ap ya ra sai aya kaja hpe anhte hta rawng nga ai Chyoi pra ai Wenyi hte a mahkyu nga u. Nang hpe ap ya na ai aya kaja hpe nang hta rawng ai Chyoi pra ai Wenyi hte a mahkyu nga u. Dai, anhte masau kaw na nambat A hpe arau hkau hti ma wa ga, nambat A. La, shing rai, kawa, Chyum laika, langai. Karai Kasang gaw lasha a lam hpe ga yu nna, hpan majan da nna, shi a lani hta hkrung ai ai. Lahkawng. Karai Kasang gaw lasha a lam kaw na shaw la ai rai nna, shinggyim numsha hpe hpan da ai rai. So, la ni gaw nu ni a baw rai nga ai. Mali. La ni gaw Karai Kasang a hpang ntsa hpe hpung shingkang rai nga ai. Manga. Lasha gaw numsha majaw byin wa ai n rai, numsha mahtang lasha majaw byin wa ai re. Lasha hpe numsha a matu hpan da ai n rai, numsha hpe mahtang lasha a matu hpan da ai re. Madu wa a lasha gaw madu jan numsha langai gaw hpa tsun mu ta? Anhte la ni hpe Chyum laika gaw, kaning ngu tsun da ta? La ni a shara, ru. Ngai gaw, anhte n dau, n dau kau ai shun mat ai. Kanu ni yawng sa madat jang, kaja ngu pyi naw tsun yu garai nga. Anhte la ni pa hkawng e lam kanu ni n mai sa shingdung kau, n sam hkang ai. Shara tsun dan ning ai. Tsun yu gaw, anhte la ni pa tsun na ngu kanu ni mung na, dai na shanhte mung, Chyum laika gaw, aw, dai hku rai nga ga, nga na e, la hte seng na, Chyum laika gaw dai hku tsun nga ga ngu chye mat ai shaloi gaw, anhte a ntsa e, shanhte mung rau chye na wa na le i? Ga ya. Nambat langai gaw, ya, Chyum laika hta tsun ai lam, la Adam ngu ai hpe ga yun wa na hpan, dai hku tsun da. Ga hte hkrang shachyaw ai rai timung, masha rai n re, hkrung kanu rai n dai. Rai timung, Karai Kasang a nsoi nsa hpe laji hku gaw kawut bang dat ai shaloi she hkrung ai, hkrung kanu tai wa, ndai ningpawt ningsang lahkawng, kaji 7, ndai hpe hka na tsun ai hku re mu. Shaloi Yehova Karai Kasang gaw aga hta na ga yun de shinggyim hkrang shachyaw wu ai rai nna, shi a laji hta hkrung ai nsoi nsa kawut bang ya mu ai. Dai rai nna, shinggyim masha gaw hkrung nga ai, myit masin rawng ai masha tai wa ai. Dai majaw, hpan majan ai lam hta e, Adam, la Adam ngu ai hpe hpan ai lam gaw, dai hku rai sa. Ngu jang, num hpe bai hpan ai lam bai yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw lasha Adam kaw na shaw la ai garep n ra. Dai anhte yawng chye chyalu rai majaw, galu galang n tsun dan ai rai. Manang ra ai chye ai, dai majaw, yup kaba hte yup shangun ai, garep nra langai shaw la ai, dai garep nra hte numsha hpe hpan da ai. Ningpawt ninghpang daw kaba 2, kaji 22, 23 gaw, dai hpe hti dan yu ai. Shing rai, Yehova Karai Kasang gaw, dai masha wa hta na shaw la ai garep nra hte shinggyim numsha shachyaw wu ai rai nna, dai masha wa kaw woi wa ya wu ai. Shaloi, dai masha wa gaw, ya, masha ndai gaw nye a nra hta na nra, nye a ashan hta na ashan rai nga ai. Dai majaw shi hpe numsha ngu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai, nga ai. Ndai ga, dai majaw, Chyum laika hpe kalang kalang gaw, shara langai hte langai sa tsun dan ai pyi, bung yang she bung na rai nga. Ya anhte gaw ndai lam hpe tsun ai. Adam a garep nra langai shaw la nna, numsha hpe hpan da ai. Dai majaw, anhte madu jan shatai na matu, prat manang shatai na matu, sumtsaw sumra tam ai ngu gaw, garep nra hkan tam ai ngu na anhte tsun ai hku rai nga. Anhte kaw na shaw la ai garep nra langai mi nga jang gaw, ndai Chyum masa hku tsun yang, la langai mi a matu, num langai mi gaw nga nga ai hku rai nga. Dai garep nra dai hpe mu hkra bai hkan tam la na bai, kahkyin na matu, langai mi yawm taw nga ai, garep nra, dai na garep nra dai hpe bai mu hkra tam na bai shachyaw jang, na garep nra a jet rai nga jang gaw, ugi, ugi hpyi sai, hkrap, rai timung, garep nra, atsawm garep nra n teng ai rai yang gaw, akraw na hku rai nga. Akraw na hku rai nga. Oh, Toyota motor gaw taw nga wa e, Toyota jak hten yang gaw, Toyota hte seng ai rai bai bang ra le. N seng ai Nissan zawn re i zu kaga rai sa bang gaw, jak gaw gara hku mung, atsawm pri lu na. Majaw, ramma ni hpe tsun ai, nanhte sumtsaw tam ai ngu gaw, garep nra, garep nra dai hpe mu hkra tam na. Dai re majaw, numsha gaw lasha kaw na hpan da ai ngu tsun ai shaloi, numsha madu gaw la rai nga ai.